Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысуеит 75-тәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи аетнолог, адинҭҵааҩ Лили Акаба 100 шықәса лхыҵра иазыркит. Лили Хәыршыҭ-иԥҳа иҭылҵаауаз аетнологиатә зҵаарақәа рылаԥшҳәаа ҭбаауп. Аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа, афольклор, жәлар рҟазара иазку 30 инарзынаԥшуа аҭҵааратә усумҭақәа дравторуп. Аетнолог Акаба 100 шықәса лхыҵра аҳаҭыр азы иазгәаҭоуп иалкаау лусумҭақәа реиҭаҭыжьра. Ԥшьымш ирҭагӡаны имҩаԥысуа анаукатә конференциа аҩбатәи амш аҽны ажәахә рыманы иқәгылеит еиуеиԥшым аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Иахьатәи ҳаамҭа акалашәа иҟоуп, нас, ашәҟәы аԥхьара маҷхеит, ҽак маҷхеит, аха уи иаҵанакӡом ҳаԥсуа ҵарауаа, ҳаԥсуа ҵасқәа рӡыргара азы аџьабаа рацәаны избахьоу ауаа ҳхашҭит. Лили Хәыршьыҭ-иԥҳа Акаба леиԥш иҟоу ауаа ҳхашҭыр ҟалаӡом, рџьабаагьы ҳхашҭыр ҟалаӡом. Урҭ анҳхашҭ, ҳҭоурых ҳхашҭитәуп. Ҳҭоурых анҳхашҭ, иҟам аӡәы ҳаҩызоуп. Лусумҭақәа хықәкыс иҳамоуп абри лиубилеи иаҵанакуа ашықәс нҵәаанӡа аҭыжьра. 50 рҟынӡа адоклад арбоуп апрограммаҿы. Ҳаԥсуа ҵарауаа, ҳаинститутҿы аус зуа ачымазаҩ рхианы еибамбеижьҭеи, имааижьҭеи аҭагылазаашьа аныҟала рхаладырхәразы агәаҳәара рацәаны иаадырԥшит. Насгьы ҳазхәыцуеит ҳара абри иахьатәи иҟоу апроблемақәа, ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу апроблемақәа ҳарҭ аӡбараҿы ҳлагалас иҟаҳҵар иҟалои, иҳалшои ҳәа. Ари аинститут ҟазҵо аус зуа ауаа роуп. Аус зуа ауаа, интеллектгьы аинформациагьы змоу ауаа роуп. Убарҭ раԥхьа азҵаарақәа ықәыргалазар хәыҷык аҳәынҭқаррагьы иахәар ҟалап. Аҳәынҭқарратә интересқәеи аҵарауаа ринтересқәеи ҳзеиҿыбаар, ҳмыхьыр ҟалап. Аԥсуа-адыга диаспора еицырзеиԥшу аетнохореографиатә ҷыдарақәа дырзааҭгылеит аҭҵааҩы Дыжьын Чуреи. Араҟа лара инаҵшьны иазгәалҭеит аԥсуааи адыгақәеи рыкәашара хкқәа наукала ишрызнеитәу, ахореографиатә проблемақәа дырзааҭгылеит. Танис буркай, танис абреч, танис причерноморский шапсуги, танис махаджиров, танис кинжалов, девичий танец. Все эти танцы — это нетрадиционные танцы, это кем-то поставлено и назвали, чей танец, какому народу это принадлежит. Хореограф, который бывший танцор и стал хореографом, то здесь проблема большая. Они как хотят, так и поставить танец, и не слышат нас. То есть этнохореограф, он должен знать не только музыку надо знать, движение надо знать, одежды, как сочетается, ну, на сценическом плане. Сегодня ещё есть проблемы, какой танец фольклорный, какой танец народный, фольклорный и сценический. Диаспора сегодня смотрит сюда, как здесь вот развивается, так и копирует там. И потом уже исправить очень сложно. Например, любому танцору вы сейчас спросите, что такое танец кинжалов, он не будет объяснить вам. Аҭҵааҩцәа қәыԥшцәа иреиуоу, Аԥсни аҳәаанырцәи зусумҭақәа акьыԥхь рбахьоу Фарид Кобахьиа иусура аԥсуа-абаза культуреи хылҵшьҭралеи ҳзааигәахеит ааирҟны, аиашара анцәахәы Уашхәа ихаҿра аарԥшра иазикит. Акраамҭа еизигоз аматериалқәа ирыбзоураны аиҿырԥшратә хҳәаа аҟаҵара илшеит. Ҳара ҳдин, ҳпантеон иалагылоу анцәахәқәа дараӡа ирацәоуп, ҳара ҳдинтә дунеи дараӡа иҭбаауп. Сара лымкаала ахшыҩзышьҭра ззызуа анцәахәы Уашхәа, ишдыруа еиԥш, ари жәытәӡатәиу анцәахәқәа дреиуоуп. Аԥсуаа рыдагьы ари анцәахәы ҳаишьара жәларқәа дрыман, адыгаа дрыман, аҟабардақәа дрыман, насгьы ҳара шьала-дала иаҳзааигәоу Хатаи, Хетаи рпантеон аҟны далагылан. Сара хаҭала сыззааҭгыло, иуҳәозар, леитмотивс иамоу сара сыҭҵаараҟны, абарҭ ах-культурак, ах-жәларк рыҟны абри анцәахәы ирцырзеиԥшу аҷыдарақәа, афункциақәа, адәныҟатәи, аҩныҵҟатәи афункциақәа раарԥшроуп. Ҳара иаабоит ари дшынцәахәыз, хымԥада, насгьы аиаша дшынцәахәыз. Избан акәзар, иаҳҳәап, Нарҭ Сасрыҟәа ихьӡ алаҭқәоу, ус еиԥш иҟоу асиужетқәа Нарҭаа репос иалагылоу дараӡа ирацәоуп. Уи анцәахәы ихаҿра, 20-тәи, 20-тәи ашәышықәса алагамҭанӡа еиқәханы иҟан. Ну, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ацивилизациа аамҭоуп, атрансформациа ӷәӷәаны имҩаԥысуеит, убри аҟынтәи, иаша ҳҳәозар, дырцәыӡит, ажәлар рхаҿы аҟны, рыхшыҩ аҟны днымхаӡеит ҳҳәарц ҳалшоит. Акыр аинтерес аҵан аилатәара алахәцәа идырҳаз аԥсуаа иҳамоу алахьеиқәҵатә аџьабаратә ҵәыуара, амыткәмаҳәара аҷыдарақәа ирызкыз ажәахә. Аҭҵааҩы Саида Џьениаԥҳа ашықәс иалагӡаны Гәдоуҭа араион иаҵанакуа Аҷандара, Дәрыԥшь, Абӷархықә, Хыԥсҭа ақыҭақәа рҿы имҩаԥылгаз аҭҵаарақәа раан 20 инарзынаԥшуа ахкқәа ҭалҩит. В основе музыкальной драматургии погребальный обряд лежит плачи, древнейший музыкальный жанр. В отличие от основного корпуса песен других жанров, плачи абхазов одноголосные. Сан, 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 сан. Если в первом проведении данный элемент развивается в виде диатонического тетрахорда с фиксацией полутоновой интонации, то последующие проведения выявляют иную ладоинтонационную сферу. Сан, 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 сан аԥшқа рыцҳа, сан. Аетнолог қәыԥш Асида Гәымԥҳа аԥсуа кәашареи амилаҭ шәҵатәи реицааира, аԥсуа ихымҩаԥгашьа, ишәҵатәи икәашашьа акультуреи ишаныԥшыз аҭҵаара лҽазылкит. Ари атема машәыршақә иалымхит, лхаҭагьы дкәашаҩуп. Ажәытә ҵасқәа рыҭҵаареи рырҿыцреи ада рырҿиарагьы зыҟалом, лыԥхьаӡоит аетнолог. Архитектоника народных танцев в известной мере определяется традиционным костюмом, так как амплитуда танцевальных движений зависит от формы, кроя, одежды, в которую одет человек. Активность головы в танце зависит от головного убора. В абхазском танце активность головы, она статичная. Если движения будут динамичные, то человек может потерять головной убор. А мы знаем то, что абхазы без головного убора, они не выходили из дому. Абхазы относятся к воинской культуре, а воинским культурам не свойственны прогибы, заломы корпуса. То есть корпус — это в первую очередь показатель уверенности в себе. Учитывая то, что у нас корпус находится в статике, у нас динамичные элементы приходятся на руки и на ноги. Абхазы шили обувь из мягких материалов. Активность стопы наблюдается при исполнении таких элементов, как ашьаҿхатәара. Также очень интересный элемент, который называется еихатәхашь или еихатәхашь. Это ножницы. Они могут быть представлены большим количеством вариаций. Обращаю внимание на то, что в обуви европейского типа исполнение таких элементов невозможно. Это говорит о том, что сегодня тот пласт, который у нас есть сегодня, его нужно стилизовать, изменять, или то, что у нас было, будет потерянным. Аконференциа аусура иацнаҵоит уаҵәы археологиа, аҭоурых, ахыҵхырҭаҭҵаара аҟәшақәа рыҭҵааҩцәа ажәахәқәа ирыԥхьоит. Анаукатә еилатәара ахыркәшамҭаз иазгәаҭоуп азеиԥш еихшьаалақәа рыҟаҵара, аҭҵаара знапы алаку аԥхьаҟатәи аусураҿы имҩақәызҵо аԥшьгарақәа рыҭара. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс.